Kabsat napnuan pa mati ken namnama ti panagunga dagiti amin minatay tayo. Intay nga ti daton daytoy rambak tayo ti nasantuan na misa. Iti daytoy makaennem nga kawen. Iti panangilagit mi ti death anniversary. Daytoy nga inami ken kabsat mi nga ni Margaret Agpalo. Itinagan iti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ada kada kayo ti grasya ni Apo tayo Yesu Kristo, ken taya ti Diyos nga Ama tayo, ken ti panakairano ti Espiritu Santo. Kapsat iti daytoy nga aldaw na tipon-tipon tayo manen amin, tapnen tayo pabarwen iti panagtalek tayo ken ni Kristo, isu nga babaen ti papatay na iti krus, nawaywayaan na tayo ti agnanayon nga panakatay. Ket babaen iti panagungar na ilok kada tayo dagiti ruwan iti langit. Akas may nga pamilya nga napnan pamati ken namnama, intay danggayan daytoy a pamilya ti Agpalo. Iti daytoy nga panangikararagda, iti daytoy nga inada nga ni Margaret Agpalo. Kamayran kuman iti panagbaligi ni Kristo. Ket intay met ikararagan iti bukod tayo nga bagi, tapno maamiris tayo kuma, iti kinaimportansya iti biag na inted ni Apo Diyos kada tayo, dito'y rabaw iti daga. Iti daytoy met laeng rambak tayo tinasantuan na misa, intay met inayon, dagiti kakabsat tayo, membros iti pamilya tayo nga napanen iti sabali a biag, ket intay kararagan ti kararwa, dagiti na apao, kararwa da piya awin ken